nashaka mvuge gatoya sivyo murabinyemerera nashaka ndabasabe sivyo itangazamakuru mu Rwanda rirateye imbere sivyo rirateye imbere kuko ndavye ngene amaradiyo ni menshi kandi ama emission ya sport bayaha umwanya munini mu gihugu birababaje cyane kubona umuntu ashobora kugenda sivyo akavuga ibintu bitari professionnel ata fact nimwe afise ku radio canke bakandika ama message atari ntazi ngene novuga bakavuga tumutoza turazi ko baguze staff baraguze staff turabizi ko cyaguza abakinyi gukina nta gikomba ashaka naki ivyo bintu ni bintu novuga bidaha ishema itangazamakuru cyangwa umupira bitagira umupira wacu w'amaguru ngaha mu Rwanda umuntu akandika ngo umutoza arafunzwe ngo bamufatanye ngo amafaranga ivyo ni ibintu bimwe bicafuza umupira ndazi ko mufise amakuru mufise abavandimwe mufise abaki turiko turategura match hariho mind game ariko hari ibindi bintu ari byo gusevya umuntu agafata umwanya akavuga ati umukinyi wa equipe nationale ngo umutoza mubuza gukina ngo ibintu bimeze gucyuku ngo umutoza nta gikomba ashaka c'est impossible ça sivyo ikintu ndabasaba jewe sinanse ko abantu bamvuga ariko tuvuga ibintu tube professionnel sivyo tube professionnel je maze umwanya munini ya muri champion nta na rimwe itangazamakuru baramvuga bakavuga ivyo nagize vyiza bakavuga ivyo navugize bibi sindavyanse sivyo ariko nta na rimwe narwa bumva umuntu ashobora kwicara akavuga ngo umuntu bamuguze hama n'abakinyi muvuga ngo umutoza abuza gukina ukaca uraba match baba bakinyi sivyo none nk'ubu ivyo vyose urashaka kubivuga abantu bakavuga ngo sivyo ariko biba vyamaze gucafuza umuntu akaza umuntu aba yakoze ushobora kutagaha valeur ariko ni wewe sivyo ariko ama statistique arahari ibintu vyose amarchive arahari sivyo nico kintu ndabasabye tube professionnel itangazamakuru nta hantu na hamwe umupira ushobora gutera imbere itangazamakuru ritari hejuru kandi mu Rwanda murabishoboye ni mwebwe mutangura gupromotinga umupira nibwe mutegerezwa kugira iyo yari message shaka kuvuga kuko ibintu biriko biragenda biba si mind game kuvuga umuntu ati ibintu bimeze kwa gucyuku kuko après tout murazi ibintu biba vyagiye kuri YouTube ahantu bishika bijya ni ibintu byo gucafuza umuntu murakoze akoresha kuri iyo message ndetse na compliment reka tugaruke kuri match nyirizina utsinze 2-1 kuri adversaire uri direct bisa nkaho none bibagaruye muri course byanyabyo bumuranganya ni question ya difference y'ibitego techniquement match uyu munsi analyse wayidukorera nka Francis niye match uyu munsi nkuko mwabibonye kwaruku mu gutsinda kutke kugira dushobore kugaruka mu gikombe mwabibonye mu gice cya mbere nababwiye abakinyi bire kure twirekuye twatsinze ibitego 2 ariko byari no kuba 3 canke 4 ariko twashoboye kuronka ibitego 2 niyo je kuri jewe twakinye match ya reference kuko twakinye 45 minute nziza cyane dushobora kuronka mu bitego ko mwabonye yuko ntibigeze baronka presque occasion nimwe mu gice cya mbere ariko mu gice cya kabiri vyagiye kugaruka baronka igori rya corner bagarukana muri moral ariko nitwigeze duta umurongo wacu tuguma turi strong muri defense turagarda score yacu turatsinda iyo ishusho yabamwe mu bakinnyi bari experiment cyane nabaye Emmanuel iyi match yari match y'abantu bafite experience nka Baokwi wabonye nyine uko igihe ibintu biba bikomeye ashobora gustabiliza abantu ashobora kubastabiliza akabaganiriza cyangwa agafata umupira akagira difference Babedi bapichu muri defense naho atari iyo poste yiwe yabaye impeccable hagati Abedi yabaye impeccable
novuga abakinyi ba experience twari dufise ba Mutiaba ba Gigia ba réponse présent nico kintu gishobora gutanga novuga ikizere kubona dushaka gukina match nk'iyi. Hanyuma ko cyasigaye nk'imikino kwita nka finale 3 murazaborda gute cyane cyane ko no muretse no gutsinda musabwe gutsinda n'ibitego byinshi. Ikintu gikomeye cya mbere no kubanza gutsinda. Ubu tugiye kurondera intsinzi ivy'ibitego bizoza biraza mu nyuma. No gutsinda igitego kimwe bibiri nuko nukuvyaza umusaruro ma occasion turonka kuko uno munsi match y'uno munsi yarifunguye. Nibaza yuko twaronse occasion yo gutsinda ibitego 4 canke 5 kuko uravye mu minota ya nyuma occasion ya mugenzi occasion ya bienvenue yari amagore tufe ariko kubera novuga na fatigue gato akabakaje ukasanga umuntu ashoboye kuratigore. Rero no kugenda buke buke tukarondera kwanza intsinzi hama turiko turakina neza ndazi ko n'ibitego bishobora kuza. Coach ari abakinyi babigengwa kuri commentaire Coutinho Coutinho kugiteke ndetse no Ismaël Bashir muri defense hanyuma na Eric ari muri rusange kuba kigo sportanza abakinyi batatu muri kipe y'Uburundi ko kumutoza novuga nishema kuri ekipe ya Kiyovu uno munsi dutanze batatu mu Burundi nibaze neza yuko no mu Buganda tuzoja gutanga okwina na Mutiaba ko murabona ko nivu ya Mutiaba yaduze cyane no muri equipe nationale y'igihugu y'u Rwanda dushobora gufatamo abakinyi batatu canke bane. Nibaza yuko nishema rikomeye cyane kuri ekipe ya Kiyovu nka ekipe iri kuragwanira igikombe nka ekipe yari maze igihe kinini ya cyane itaronka abakinyi benshi muri ekipe nationale nka ekipe yari imaze imisi myinshi itari competitif nk'uko kugira ishobore gushika kugwanira igikombe gushika kuri journée 3 za nyuma. Novuga rero ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bihesha ishema umutoza ni ibintu bihesha ishema ekipe ni ibintu novuga bitanga ikizere no kubafana bose. Eric Wimoso murabona ko n'umukinyi twashoboye gupromotinga cyane n'umukinyi yaje abantu batamuzi muri championnat. Nibaza yuko progression ye muriko murayibona kuko n'umukinyi yateye imbere cyane ku mukinyi aje muri championnat akacaza gakina nka match nk'iyi ya APR na match amaze gukina novuga ko progression yiwe iryoshe cyane cyane novuga ati nawe afise uruhara muri progression yiwe kuko n'umuntu yumva n'umuntu akunda imyitozo. Nibaza yuko prochainement ashobora kwevoriwa cyane gusumba nkuko ari kuko urabona n'umuntu afise imbaraga afise potentiel ikomeye cyane. Ariko kocha nyuma yo muri periode yo kwishyurwa igitego kimwe ku Kaireri ka Kimenyi wafashe Baraka yirekura bisa nkaho APR yagarutse ubona imirana bataka byari byose nk'umutoza hari akamesaje gato yitugenera abakinnyi hari ahantu n'iki kintu babwiye kugira ngo base nk'abacubya iriya morale ya APR yarizamutse. Muravye twakesheje igori rije uko nyene kuko igori ni nk'urupfu hari gihe riza. Ikintu gikomeye cyane kwa rukubwira abakinyi bafite experience bawo kwiba Abedi bande ni mustabilize nta danger nimwe yari hari kuko igori bari kubona ryari rya corner nyene kuko naho bavuga ngo batwatatse ariko ukavuga uti occasion baronse zo gutsinda nizingahe canke uvuga uti gardien yakoze save sivyo ukavuga uti nukwataka ijya pression izanana n'igori twashoboye kuyimentena turashobora gukasa ritme yabo bari barimo imipira bakayikina ku ruhande imipira bakayitera nitwabemere ku developage yabo kuko uravye igihe bashiramo Aniseti bagashiramo Rage n'abantu badribra cyane binjira muri nane twe tubima ama espace turafunga tubobrija gutera imipira miremire kuko ku mipira miremire mwabonye yuko natwe twaciye dushiramo Sare kugira dushobore kuza turakontra ajya manani yabo.